Ini semua operator ilegal. Tahunya saja kalau ada kerinsu sembunyi alat. Ini semua ini. Ini 03, 04, 07, ilegal semua ini. Ini penambang ilegal semua ini. Ada kerinsus lari sembunyi. Apa ini? Hah? Aim? Oke. Ya apa kah? Sembunyi alat. Oh, penjas semua ini. Tangkai. Di mana, Jemang? Mau di apa ini, ibuku? Simpan saja karena belum kerja, Ki. Tidak bagus supaya kucing mulai pertama masuk. Hah? Pertama masuk sampai kayak kemarin toh. Waktu kita udah kena cas. Oh begitu kah? Ke atas. Dengan anunya? Dengan laporannya? Iya, casnya toh. Laporannya kalau habis solar apa? Anda ada Ji, ada tertulis di situ. Boh, harus ada laporan begitu. Oh, yang kemarin. Enggak. Yang kemarin kayak kita istirahat tuh waktu Iya. kena cas. Cucu mi. Kayak Kan dia kena cas toh. solar. Enggak ada. Iya. Cas berapa jam? Jendol, nanti kita konfirmasi. Kalau sembunyi alat begini, cas berapa jam ini? Hah? Apa? 4 jam? Berarti nanti habis 17 Agustus baru mulai. Paling tinggi anu. Hah? Semua kah? Ini bosnya, anu ilegal ini. Ya, nama dia cari uang, main kucing-kucingan. Penambangan ilegal. Ini juga ya, ini. Assalamualaikum. Hah? Ah, jamu cabui. Wah. Saya matikan. Kalau satu hari parkir lo Di mana? Bukan situ. Oh iya. Sebelah situ. Oke. Nganu hatimu kau sudah anu? Sudah. Kasih sonarmu. Ilegal logging semua ini, ilegal logging. Ilegal tambang.